Asik. Ai, asik. Nah. Nah, Bapak, nah. Cek, cek. Anggé tepuk tangan dumun ring semeton titiang niki, suryan titiang, Gusti titiang, kuanggén titiang. Taler ring penabuh druéné niki tepuk tangan malih pisan. Anggé. Niki Pak Dlon-Dloné, Om Swastiastu. Ah, niki Pak Dauh nih. Nah, Surya, ah. Sing kéngkén. Pak Dangin apa Pak Dlon nih? Oh, Pak Dajan nih. Anggé, mawané malih pisan ring Pak Dajan nih. Hah? Titiang matur ring Ida Dané niki sami-sami sané ngamong ring kawitan Gustin titiang. Om Swastiastu sareng sami. Niki calonarang menangging bangké. Calonarang sehat, Bang. Tumbén ngatur ngayah, nembé tiang ngatur ngayah niki ring merajan, mapayas di jeroan, ngigel di jaba, ngencoh di goté. Suksma ping banget ring panyanggra niki semeton titiang niki. Dija ngalih kakéné semeton suksma niki tiang sepanan nunas ring merajan riki, pamekasné ring Ibu PKK. Napi mawinan sepanan nunas marakad riki suksma, ampun pragina katur bédang. Iya, seken, ya konén tunas, sepanan nunas, bet konén nunas, bet teka tukang duduk, apa sih, mangamah dia. Pas gencang pengayah niki. Apa sing ada? Jati, Ci. Inggih, tiang nembé mriki ngatur ngayah titiang madan Gék Pairos Koronawati Waryaningsih. Minab titiang semeton titiang Ibu PKK niki sareng sami berpikir ring tiang nggih. Sané pikir napi niki, sarai niki luh apa muani? Ah, benci ya. Eh, nyadar lo, Mas, kamu tuh masih kecil, kok udah ngelah bulu lo. Api mau bencong, api mau muani, memangnya masalah buat lo. Meli sotong, meli ketimun. Konén. Meli sotong, meli ketimun. Meli saprai, meli kedongdong. Penonton sampunang bingung, dé rai barang nang ngelendong. Ampun semeton titiang niki berpikir berat-berat ring tiang, tiang madaging tebu majemuh, uning tebu majemuh. Ah, tebu tuh, ah, né bajang né, ah, né anu né, ah. Tuh lén isi, eh. Makan ciri khas Palembang, uning, ah. Empek-empek. Maka ampura banget niki tiang sharing kidik nggih. Pamekasné wénten semeton titiang niki anom bajang yang ngalih tunangan nu truna-truna, apalagi nu kuliah. Nggih. Assalamualaikum. Sudah balik mudik? Yé, seken nak ban kéto penampil sebelah yang matur iwang, matur yang viral terus cara kéné, cara Calonarang di Sepuluh Samuan Tiga nya. Ampun, nu managih kénten nggih. Nggih, nggih, Pak, Swastiastu. Nggih, selamat malam. Bapak Bupati Karangasem, Bapak Redeg. Aduh. Maaf, ampura banget niki tiang sharing kidik. Di pit wénten bajang-bajang anom-anom yang ngalih tunangan truna-truna, brondong-brondong, dah ngalih tunangan kéto. Yang ngalih to tunangan cek petoga bungutné. Ini kepala pengalaman gek lo. Ih, seken apa masa paling aget ada gelor-gelor to, amun tunang paling aget mau buka rokok katet, pesiu ben ngidih. Iya, dija jak melali paling aget, jani aget-aget melali paling aget, melali ke lapangan Bangli nolih pamer nelung jam, ngangin ngauh ngajan ngelor dong. Begitu kéné ané luar dong, "Sayang, udah malam, kita pulang yuk." "Ih, aku lapar." "Nah, kangguang lumpia beli." Tuh, beliangan lumpia di lubang tali, plak, plok, plak, plok, bedok pasang sing. Yang wénten niki bapak-bapak, alih sugra tugu ngaji. Oh, ya diastun, kénten warnané kéné, rambutné uban. Tapi nek wénten artiné di atasnya hujan, di bawahnya banjir, di atasnya uban, bawahnya kenyir. Ané kéné-kéné rereh cingak angké do. Oh, mabaju batik, makuaca batik, kantong tebal, paling bedik kudu pepes 500. Ih, dija jak melali ke mall, apalagi mall di Badung terkenal 21. Apalagi mall di Bali terkenal tuh di Kuta BW, nawang BW, Beach Walk. Yé, barang-barang branded, agak bilang biasanya Billabong, Aloha, Quiksilver. Siang tuh, tunang gelor-gelor tuh paling aget jagung bakar, krepot, krepot. Langsung di gigi yang ini paling aget lesehan. Eh, apalagi ayam-ayam yang paling lalah level 15 tuh ada di Gianyar, ayam geprek. Yé, yang ini puyung air, dia ngecap cair, dia pecel lele, telah pecel lele, lele aji, pecel. Yé, lele napi, Bu? Nyadar, Bu, masa awak lo, cuma lagi kita kan, hello. Segera ke ngaji, minab lele ke ngaji, ampun kena corona. Ini, tadi kena corona, ampun PPKM, lockdown. Kéngkénang ban tiang lakar madaya, ngalas somah nakalné buka beli. Tan mrika tiang Pak Aji ten, tan Aji ten rereh tiang nak Pak Aji rereh tiang. Ketara. Ané kéto nah. Tiang nak bingung tiang wau matur niki Pak Aji apa Pak Aji? Ampura nggih. Nggih, Pak nggih. Uning basa Bali. Asli Bali. Asli mana niki? Bangli. Saking Bangli. Oh, lepas rumah sakit minat. Ketara, ketara, suba ping pindo ngajak somah pisaga ke bungalo. Gaya ke single level jane. Eh, nyadar, Pak. Yén dadi dé tiang lakar nyeleweng, Pak Aji masih demen nyeleweng. Yén dadi dé tiang lakar mongontreng, Pak Beli masih demen lekotreng. Ah, sugra tu ngaji. Teng dia anak muani yang tu. Ah, pernikahan doluh, doluh, doluh. Bene milu masih. Aji juang ni dom, dom, dom gitu. Inggih menika tiang dumun atur gegonjak peten akéh atur titiang akéh iwang titiang. Pamekas titiang wénten riki ring jagat Timbul ten kénten. Iring niki sesuunan tiang sané mapesengan Dayu Datu. Ida nak sakti, Ida nak wikan, titiang nunas semeton titiang ring pragustin titiang riki. Sira kayun mangkin mlajah ngléak, mangkin madaftar ring tiang, tiang manajer léak. Yé, dibi Calonarang, tiang diangan telu dadi bojog, begitu bén tiang Calonarang, dasné di Samuan Tiga, bong dadi bojog, mungkak mantra pendek dadi kelinci payu. Uling sekatut tiang suud mlajah ngléak, lah tiang masih nyama iluh. Iluh klinyar to, ya nak kliap-kliap, bén magoda jelema, bén sing. Lo, Gék. Lo. Iya. Ling suara nak bejegég adin. Lo. Iya. Iya, iya, iya. Dab-dabang atur ngayah, Lo. Yé, suba jam kuda né, Mbak, suba jam kuda? Tengah 12. Bebesu bangké tawangi. Sing misi bangké. Hei. Tiang. Siaga, Nyai? Dab-dabang, Lo. Pusangané. Hai. Tiang. Siaga, Nyai? Ayo, monggo, capcus. Ih, kamu gatel banget ya. Gerai. Iya. Pada cang-cang tangse ijit ke celuk to wangi. Eh, ini aji ne buang ke masih. Sugra titiang atuh, daga saji. Daga salib, sinampura titiang. Macem-macem ya. Puniki Dayu Biang ke ya? Hah? Macem-macem ke nyinjing nying ngatur ayah. Dija ngatur ayah. Sini ini kempluknya sayang. Sayangku, cintaku, I love you. Li, Li. Manis kenyem tukang kempluk tawangi, akan tukang kempluk baju putih. Adi gitu. Kulitnya abu-abu metalik nanti. Semacam nyanyi. Kén orang nyi abu-abu metalik. Né, tukang kempluk né. Iya, né nak kawitan né, kawitan Merajan Agung né, mana? Maksudnya kawit pertama. Yang né ajak telu tawang né. Rera ajak telu. Soroh pasok. Pasok engkén? Tuh, sekelod tuh pasok tuh jiwa. Ah, né, pasok Kubayan. Né, tukang kempluk, eh? Pasok kayu selem. Adi soroh né jelek-jelek, nah, di dia ada badang lo. Iya, sedadi gitu, ija nyi ngatur ayah. Ija ngatur ayah. Ija niki sayang. Betawang di jalan né, asa né ijo né. Ah, betawang di pura léak, ibu. Ijo ngaturang niki di jalan né. Nggih, betawang di jalan di pura. Ah, Aji, ijo niki ngaturang ayah tuh. Ah, pura kawitan Gusti Arya, Srakadan Bangli Bebalang. Ten bebalang niki nggih. Eh, sing niki kelancah, eh. Kan orang ini bebalang. Nih. Né Srokadan, Désa Srokadan, banjarné Bangun Lemah nyi penawang. Eh, nyi ngawag, eh, nyi. Sing dadi kéto. Ah, akéh ngamong pura tawang nyi meli kamben jila lima meli klepon kebong kasa. Artiné? Tiang demen dadi pragina, penontonnya luar biasa, nunas tepuk tangan semeton titiang riki ring Srokadan sareng sami. Dija ngalih kéné. Dija ngalih. Banyak kéné persatuan, mara demen. Saja benar. Ya, di asto persatuan ada uling Tegalalang, ada uling dini, ada uling ditu. Uling Tangkulak ada. Tangkulak ada. Lilan, merajané pantiné dini tawang nyi, uling Jukut Paku Singakerta ada. Yang cang kawit cang nak joh. Ija. Ditu. Di Badung, di Sanur tawang nyi. Dija, eh. Di Bosé. Ulamaan kéné cang ditu tawang nyi. Ajab-ajab cang ditu kéné. Rai. Ah. Ayo lanjut. Duh, lung san langsih no. Duh, né mara panitia adané, tapi sing beganti taliné nyi. Ada tu. Uling pidan cang ada raya di Bangli tetep talin kucit anggo. Ih, sing kéngkén sayang. Ayo penabuh sayang, tukang kendang. Oh ya. Oh, jit dah seluk oh, enyep dah sayang. Ayo, ngati. Takejut ya sayang, nih bikul nyinyinya takejut. Ngasaran. Yé, tarik, Bli. Kéngkén ya, Asma. Ayo, Bli. Eh, Gung Aji buang. Pirang nyi? Kéngkén. Dum, dasné jak unyang nih, gitu. Apa kedum Gung Aji, eh? Ada yang cara kedum beceleng, kadéna nyi. Bagi rata. Ini mana bagi rata? Ragané, ragané sing uning kan. Maksudnya? Dum, dum, mara jak moné biasa ngut limang banjar ngedum sengkén. Ngawag-ngawag gé. Masa ni ngedum engkén? Ngedum engkén. Ngedum nomor WA. Né Bang, nomor WA né Bang. Oh, bé mani alih Sumendra, ada apa? Maksudnya? Macem-macem kayaknya. Aji ke mana, Ji? Ah, ke mana? Burung celepuk makan kedondong, beli kawat kebelah batu. Artinya? Yang demen dadi pregina bener. Tepuk tangan dong buat penabuhnya. Ya, Ro. Ada beli kawat kebelah batu, ada nak selalu dagang kawat gitu. Ada. Saya ada nak pekon apa pun. Itu kan kadangnya ada dagang kawat. Eh, macam-macam kayaknya di. Kedis tengure nyongcong batako. Heeh. Kedis belatuk nyongcong semer. Artinya? Kedis sing ngelah gaé. Ke Peken Kayuamba meli ketan. Ke Peken Bangli meli ragi. Artinya? Angon tapé. Nih kan bisa cang, bisa masih ya. Biu kayu nasak anenem. Lelima amah lawah. Artinya? Biu berag. Buah semangka, buah rambutan, buah naga, buah pisang. Artinya? Angon gebog di jeroan di pelajahan. Buah nyambu, buah kedonglong, buah manggis, buah poh. Artinya? Oh, bah. Nak bene, paling malih WC. Dan ongkasnya seneng doang. Aji melingin itu ada mamak baru. Tanya, tanya aja mamak main jak metet. Bé, udah jadi kak, aku punya dua seksek aja masih, kakak. Dasar lelaki klet boy. Tapi maksudnya? Emang dari kakku, kakku. Cang bakal kena, oh, hello, no. Cang aji tuh teman cang. Mecen. Nih aji nih sugra tuh, aja ané mau kaca selem nih. Cén, makaca selem. Nih mau kaca selem. Oh, bungut ki kaca selem sing not ki batik betona. Batik warnané selem. Yo, ini kita alih, cang. Déwa Aji nggih. Tapi Aji Ngurah niki. Tapi dago saji atuh. Ah, Gusti Aji. Gusti Aji, dong awak sugra titiang atuh. Dago saji sinampura titiang. Oh, Pradewa nggih, Pradewa. Sinampura atuh, Aji Déwa. Pradewa tiang Pradesa. Maksudnya? Desa Rai. Sugra titiang atuh cekeda Aji. Nggih. Ah, cekeda Aji. Nek, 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 kono. Ecen. Assalamualaikum, Pak Aji. Aha. Nah, barang ngangon peci. Nih, ngangon peci orangnya. Oh, dia marah sama pecah tas. Eh, macam-macam. Kenapa, Sang? Ngalih nyonyok, Minang. Anu, anu, nyemak okan, Sang, nyemak Aji. Kasih bani, Rai. Adi gitu. Mau, ah, nya bungut cang gas, terus ke ibu tetot wangi. Tadi jeroan ibu pemayak namanya. Adi. Meraji nih lagi mafoto jak cang. Oh, beli to bajak beli mafoto, to bajak beli mafoto. Udah bener tawangi udah di Singokerto. Oke, tuh. Ah, gak bisa bungut cang ke sana lah. Kengken. Macam-macam kayaknya. Jadi ngatur ayah melangi, ngatur ayah ini tawangi di Serokat, Gumi Seni, Gumi Sugih, Bangli tawangi tongos mapayas tolehnya. Kengken. Ih, tongos mapayas karpet ni menek gunung dot nyi. Kengken tuh. Mendaki. Semacam kayak nyi. Perwadah nyi mendaki cepuan cang aja ada gumi di Ubud deh. He, karpet nyi daunnya kuning ah. Apa? Da bongkang. Perwadah nyi Ubud gumi seni gumi sugih. Perwadah akan karpet nyi. Karpet nyi jual permadani udah nyi gudang juta tuh harganya. Udah nyi mendaki. Ngetang cang. Nyi ayah di gumi cang di Bitra. Nyi uling ijo. Uling Bitra. Uling Bitra, uling cang. Umo, cang. Coba cang ayah bukan sik nyi. Ah, engken. Tersangka nyi. Kengken. Halang Calonarang nyi. Kengken. Tuduhan. Semacam ke nyi wantil nyi benan mah benin. Aneh tuh, tuh. Au. Nanti yang bupati baru, ah. Kadang kan masuk ke nomor tuh mancam sumbang, ah. Bayangnya lo, toleh dekorasi cang prewedding, nah, jauhnya ke prewedding mu, nah, mau foto lu. Sing gitu, toleh dekorasi, toleh nih. Semeton nih kene, Pro Gusti, ya. Yang jumah cang apa sing ada? Kayang nih cang makarya ke ngadang prembon ke kene, ke hai cang nih. Ngayah jebos nih ke Bitra. Baca ngayah jani tu. Asing man lut soal tu. Aji cang udah ngayah tu, aji tenggulak, aji mangku tu makin pesa pesing. Dé Rai, sing dadi kéto, cingak nyi penekok penabuh swastiastu titiang, Gung Aji, kumis gembrong. Duh, yén to man ngusut kumis. Eh, i sopo néné nang kaku, kaku. Cingak nyi né, i sopo jak i Jarwo. Eh, nyak teko Gung Aji terus, yang sabar ya, Bos. Macem-macem. Ih, aduh Gusti Ngurah. Oh, lélé adané. Aduh, cang kéné-kéné, balik cang lélé jumbo né. Nénten lagi lélé. Eh, tukang gong, lélé jumbo. Lélé jumbo, tawang nyi lélé jumbo, bodi Vespa. Maksudné? Bodi gedé, knalpotné piret. Eh, lo, api knalpotné piret, yang to manyetrum sia bulan basang nyi besoh. Maksud sia bulan, eh? Iya, sia bulan basang nyi, adi asta knalpotné piret. Sing kéngkén. Cang sing nyak, cara nyak i lélé, i lolo. Hah? Oh, kak ada lélé. Ija, kak lélé. Eh, kak, eh, kak. Sing kéné, ané kéné to. Juga lélé, pecah, pecah, lélé, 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 lélé. Gitu. Tahu saya bisa nonton. Eh. Ané kéto to, ada aja viral to. Serambatan pecel lélé, lélé, lélé. Nah, pecel lélé, lélé. Eh, pecel lélé, nyi ngaut nak besik. Engkén. Pecel lélé, nyi lélé, lélé, lélé. Tuh. Ale, ale ya. Duh, nak kéto, nak nyi. Siapa namanya, sayang? Bé, lélé, bé nyi betakut. Wéh, kena nyi lélé, lélé, kak, kéto namanya. Eh, kari nyenang api ampun ke R3. Oh, nggih. Nggih. Eh, awak kéto, nah. Eh, nak kari, nak nyenang, bé nak cleaner, gén. Kari, kari, eh, kari, tawang nyi. Eh, adan kak né lélé, adan yo i jeleng. Adi oh. Kéné-kéné ada anak. Oh, itu. Kayangné ngelah panak, lén panak. Nyén. Mujair. Begitu ngelah cucu. Nyén. Jair nyat-nyat. Begitu cucu né ngelah panak. Udang ada. Aing. Belecing. I belecing katak to adalah nyilem awang. Nawang. Eh, eh, ini lélé, teka lélé, teka lalang. Kari nyeneng, eh, nak kuang bangké, Aji dadi bangké lho, Bos. Di perawata, lah, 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 Aji. Ya. Di sini adi kéto nak nu nak lingsir tawang nyi. Nah, sing kéngkén, friend cang pidan bareng masuk SMA to. Masa? Sekelas yang jak raga né. Adi, ah, raga né gén kari nyeneng ngkut to. Aji, apa ija, Ji? Pangalih panusang né bedaja di perempat né. Paling bangké ngalih panusang né, dia ngenom. Eh, nggak boleh gitu, Aji. Nggak boleh gitu, tahu nggak? Eh, Aji nggak boleh gitu, anu nak lingsir, tau Aji tak bilang sama Aji sama ibunya, Gek, ya. Nah, bapaknya ibu sama Gek. Ah, jadi, Bu, ya. Eh, nggih, tiang nak Dayu, Bu. Nggih. Dayu kena, Dayu kena nyi, panak I Regog néné. Eh, eh, I Sumendra. I Regog ada nanang nyi, nanang nyi telu manyama Regog sik Regeg sik ngoyong di Amerika bemati madan I Regan léak nyi. Oh, bepuas si uyak cang di depan umum. Ah. Cara cang nak Gek Virus ada. Gek Virus, Gek Virus. Eh, Sukandro nyi. Macem-macem kayaknya pada ilosok jak main kampil nyi, léak, ibo. Ora nyi bin. Ah, Gek Virus Coronawati ora nyi. Eh, léak, I Sukandro. Nah, pada I Regog. Macem-macem kayak nyi dan. Inilah pemilihan Putri Indonesia dari Kecamatan Ubud, I Wayan Sumendro. Nyi melang nak nyi nak, eh, alih model halus, eh, alih model cowok, nah. Cowok, nah. Saya model cowok, nah, nah. Nah, pilih nah ganteng gitu. Ayo, saya pilih, saya ganteng. Iya, sayang, yuk, Gung Aji, yuk. Nah, tuh, buat cocok. Eh, ayo, Gung Aji. Nah, pakai peseng nah, dulu, bang, pernah banyamat, adang. Sila peseng, ah. Gusti. Gusti, ada cara nama kita maju, nanya. Gusti, sekan nang. Punio. Oh, pasti senang medana punio. Ah. Pangkene ayo, ayo, punio. Ayo. Ladies and gentlemen dan para pemulung. Inilah pemilih kaki jodoh. Ngoyong, Ji. Ngoyong saja ngudiang, Ji. Ngoyong, Ji, menang nah, sayang. Gung Aji menang, dia menang. Ngudiang, ayah, niki ngayah. Menang, ah. Gung Aji orang tiang menang, kan, ah. Nyak sesek tiang Gung Aji di belakangnya, nah. Ayo, nah, Gung Aji. Inilah pemilihan jegeg bagus dari Kecamatan Ubud bernama I Wayan Sumendra, Bapak uling dija? Uli Bangli. Oh, saking Bangli yang bernama Gusti Ketut Punio. Senyum lagi, senyum, senyum. Senyum manis. Ya misi kéto juga bagus, misi ngomong kumis, Ben. Jalan. Ayo jalan. Jalan, sisir. Stop. Senyum manis. Senyum manis. Dari Kecamatan Ubud, dengan kecantikannya dan kepintarannya, dia masuk di 10 besar, namun gagal di tiga besar karena kelaminnya meragukan. Dia lahir tahun 1998, pasangan I Made Regog dan I Wayan Koper. Dia pernah membintangi iklan, yaitu di Australia, yaitu bedak kutu anjing. Dan membintangi film Festival Indonesia di Jakarta, mendapatkan juara satu, yaitu filmnya yang berjudul Suster Ngesot 3. Inilah Jegég Bagus dari Kabupaten Bangli dan dari Kabupaten Ubud, I Wayan Sumendro dan I Gusti Punio. Ica niki. Sing kéto deh, Rai. Apa nak nangis tuh? Oh, pedalem niki lah pengebos. Ini kéto. Aji, Aji. Nih, kan Aji ngambul ban. Aji, mentan batu jadi timpuk punggung deh, Bos. Lo Aji, Aji. Nah, itu Ajinya. Ah, jadi macam-macam nyi. Ngatur ayah dini nya tuna ca, tuna ca balih tawang nyi, nya uyut ca nyi ka jumah tawang. Ayo nak ngayah, ngayah. Sekan aja nih ngayah. Ayo nak. Aji swastiastu, tiang bek jeng dagang bungkung Aji ah. Ke batis-batis Ji mabungkung, bro. Oh nggih. Nggih, ten napi nggih Aji nggih. Agak Aji maudeng sing ngenah lengar nih. Ayo beli. Napi joget nggih? Jangan rame-rame ya saya. Cang kebelet, cang kamon, cang ben wek jadi saman tiga. Ayo sayang yuk. Nah, nah. Ayo beli. Ajak besek beli jelas ayo. Ajak liu nah. Ayo, sila jagi ngatur ngayah durus. Durus, durus. Aji, ayo nah. Ampun nang basakeng. Mana ininya? Ayo, semeton titiang riki. Sareng-sareng ngayah durus. Asik. Swastiastu. Sira madué kapatut itu. Ayo anak-anak dong sekarang. Sira malih. Eh, malih mungkin nak mriki dados. Apa nu bercanda nggih dados cak kalih dados sareng tiga. Apa nu bercanda serius ngayangi. Duh. Tang kéto, nah, tepuk tangan terus ring alit-alit dulu ini lagi. Asik. Ah, asik. Nah, nah, ayam jadi sik tuh ayam. Telepon ambulan jebos, sebah, jebos. Eh, asik. Sira malih, sira malih. Ayo nah maju, ayo. Wénten. Oh, ten wénten nggih, ampun. Ayo, Beli. Ayo, sayang, ayo. Yang mana? Eh. Eh, eh, eh. Main, main, enggak. Asik. Udah, udah, pabrik sen tenang, guys. Eh, kéngkén, Kak. Kéngkén kang ibeng atuh. Madangi, madangi, Pak. Kang ibeng, nah. Nggih, nggih, nggih. Pak, nak ayah sing dadi kéto. Nak kéngkén, nak ayah. Mriki nak madangi, madangi. Ada lagi. Iku cang kang ngaladen. Nama tangi nama? Ayo, mana sini, yuk, ayo. Ini lagi satu aja. Yang mana, yang mana? Yang mana? Wénten, wénten, malih, wénten. Yang mana? Ayo, saya. Ayo, yang pertama, bangun, bangun. Ah, berdua, berdua. Eh, berdua, ayo, ayo. Ayo, ayo. Sini, Mas. Sini, Mas, yang mana? Ini, Mas, itu, ayo, ayo. Yes. Asik, nggih. Ayo. Nang, ayang, ayang. Ayo, sayang, ye. Jebos, kenyang, kenyang. Ngayang, ngayang, ngayang. Ayo, sira. Ayo. Ayo, ayo, sayang. Sira ngayang. Ayo, ah. Ayo, ngayang. Ayo. Sayang. Sini, nak. Mana, Gus? Mana, nak? Ayo, nak. Ayo, nak. Ayo. Ayo, nak. Ayo, nak. Ayo, nak, Gus, nak. Mana? Asik. Ayo, Aji, bergilir, Ji. Eh, tuh. Tuh, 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 biar, tuh, biar. Nah. Asik. Asik. Nah, apa ngeliat-ngeliat tuh, tekan. Sira malih. Ah, sing, sing. Ah, Aji, sing. Ah, ah. Nah, nah, nah. Mana, Gus, Gus, konying, Gus. Tuh, tuh, penyemak, tuh, penyemak, tuh. Nah, konying, konying, nah. Nah. Ayo. Nah. Mai, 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 mai. Nah, nah, malu, nah, bagus aja. Mai, malu. Tuh. Nah. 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 Nah, Bapak. Nah. Celana saya. Kerauhan itu. Sesuatu alit kerauhan. Loh, kak, cara buntil lu mesu. Sira aji madué apa? Yé, cucu nika, yé. Kali yé, naé. Cucu nika. Halo, Bro. Ah. Tunggu Pak Petruk tadi nu ngarak marah tuh. Sekon tuh mabuk tuh. Swastiastu. Ija laku anika. Ratu Alit. Mriki dumun saya. Nyoh, cara wani. Aduh. Aduh. Ada tuh namanya, nah, alit tuh banyak ada orang ayah. Tepuk tangan nggih buat majeng pengibing sareng sami, luar biasa. Itu saya yang tadi itu yang ngibing, yang minta dicium itu yang pertama itu siapa namanya? Yang mana orangnya? Follow Instagram Oge, @Kiki, nanti Oge langsung blokir kamu ya. Aduh, lah angkihan setawanyi. Nyoh atin cang. Engké. Krebut di cang toto ragat ni, ni krebut dah yang klik-klik nyoh cang. Kira penabuh ni orang ni cang rebut, dah beling cang tanggung jawab. Tuh berisik eh. Nih, ini balik deh. Ini balik. Eh, kamu jangan gitu takon mantan ya, Wah Panji mah. Ah, ya Wah Panji ya. Eh, ganteng sekali kamu sekarang ya. Sejak kapan giginya mau kerangkeng? Ah, sayang? Yé, senggol dong. Ah. Cingak nyi bé ané mara ning ngibing né makacamata né cucu ni dolar eh. Macem-macem gé nyi. Madé rai jua pirengang. Nah, Luh, ada raga dini dadi sisia sing kéto ding jagat Mumbul. Sing sesuunan Dayu Datu. Ngudiang Ida Cakrada, gugu inget sesana raja. Benar. Sawiréh jani suba tengai. Suka wiryané tan sipti. Nak mula saja to, Luh. Ring Bukit Mumbul tiang magenah. Pamakala raga dini dadi pangayah, dadi sisia ngiring Ida Dayu Datu. Sajan beneh. Apa sané katunas kapica? Sajan beneh. Sing mabinan-binan kén sisia. Sajan beneh. Anaké nang Ida, Luh. Jani suba galah jam kuda né. Suba tengai néné, nah. Inget nak sesana bener dadi pangayah, dadi nak Luh. Sajan dadi pangayah di berada. Sesana oké gaé. Ada apa, ada apa? Ngudiang ento bakat panjangan. Ada apa, Luh? Jalan rai jua makingking. Pang kéto suba, Luh.